Джюрекден ашхы болсун, багъалы къараучула! «Джанкъылыч» атлы джангы сабий рубрикабызны башларгъа излейбиз. Бизни тамблагъы кюнюбюз, бизни джашауубузну мындан ары бардырлыкъла, ала бизни сабийледиле. Ёсюп келген джаш тёлюню юсюнде, ма бу сабийлени ичлеринде фахмулу сабийлени, джырлай билген, уста тепсей билген, назму джазгъан, биз бары бла да бюгюн тюбешип, сизге, бизге къарагъан сабийлеге да кёргюзюрге излейбиз. Джолунг болсун, джашчыгъым, ана къучакъдан чыгъып, сен бараса учунуп. Алайды да, джангы рубрикабызны башлайбыз, сабийле. Джангы рубрикабызны аты «Джанкъылычды». Сабийле, ким биледи, ма, бизни джашауубузда эм сюйген адамыбыз ол кимди? Айтчы сен, атынг къалайды? Камила. Камила, кимди эм багъалы адам бизге? Анабыз бла атабыз. Анабыз бла атабыз. Сени атынг къалай? Абриза. Абриза. Эм бек кимни сюесе джашауунгда? Атам бла анамны. Джамиля, сен а эм бек кимни сюесе джашауунгда? Анамы. Сени атынг къалай? Саида. Саида, сен а кимни сюесе эм бек? Анамы, атамы. Атынг къалайды? Самира. Кимни сюесе эм бек? Анам бла атамы. Анам бла атамы. Кёремисиз, сабийле, джашауубузда алай эсе уа, эм сюйген адамыбыз, эм багъалы ол бизге кимди? Барыбыз да бирге айтайыкъ, келигиз. Анам бла атамы. Камила, ана бла атагъа сен назму билемисе? Билеме. Айтсанг а? Къор болайым ана деген атынга, дарман болуп джагъылайым санынга. Кечмеклик бер, тийген эсем джанынга, ана деген сыйлы аты таулугъа. Сиз билемисиз, барыбыз да билгенден, ана бла атагъа кёп поэт, кёп джазыучула ариу джырла джазгъандыла. Камила, былай эм ариу джырланы бири ана бла атагъа аталгъан. Ол къайсыды? «Балдан татлы атама, кюнден ариу анама». Аны ким джазгъанды? Бадахова Фазилия. Джюрегимде барды бир такъса. Ачайым аны джырлап джырда. Балдан татлы атама, кюнден ариу анама, мен ма бу джырны джырлайма. Алайды да, багъалы къараучула, бизни белгили джырчыбыз Бадахланы Фазиля кеси джазгъан, макъамын да кеси салгъан «Балдан татлы атама, кюнден ариу анама» деген джырын таза джюрекден бизге къарагъан сабийлеге эмда аталарыбыз бла аналарыбызгъа саугъа этерге излейбиз. Джюрегимде барды бир такъса. Ачайым аны джырлап джырда. Балдан татлы атама, джырла бла. Алгъышла сизге атлансынла. Балдан татлы атама, кюнден ариу анама разылыкъ тилеп алама. Балдан татлы атама, кюнден ариу анама разылыкъ тилеп алама. Балдан татлы атама, кюнден ариу анама разылыкъ тилеп алама. Балдан татлы атама, кюнден ариу анама разылыкъ тилеп алама. Сабийле, аналарыбыз, кесигиз джырладыгъыз да, «Балдан татлы атама, кюнден ариу анама». Ала алай ариу болуп турур ючюн, аланы кёзлери джарыр ючюн, джылтырар ючюн, ышарыр ючюн биз не зат этерге керекбиз? Аналарыбызгъа айтхан затларын затны этип, ала айтхан затланы барысын да этерге керекбиз. Аналарыбыздан къыйнамай керекди. Не зат этерге керекди бизни аналарыбыз ариучукъ болуп турурча, насыплы болуп турурча? Джюрек саулукъ сизге теджейме. Балаларыгъыздан къууансынла, саулукъла болсунла. Бизни аналарыбыз, аталарыбыз кёп джашасынла. Сабийле, ариучукъ джырладыгъыз, иги алгъышла айтдыгъыз аталарыбызгъа, аналарыбызгъа. Ма ол алгъышла барысы да къабыл болсунла. Болгъан анала да насыплы джашасынла. Багъалы къараучула, «Джанкъылыч» атлы сабий рубрикабыз муну бла бошалады. Биз а сизден тилерибиз: саулукълу, насыплы, къууанчлы болугъуз. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик. Даш, даш, дашчыгъым, даш этеди джашчыгъым, къолчукъларын узата, тиллерин агъарта. Даш, даш, даш эте, муратынга деп джете, ангылыса эсинг бар, мен тутмайын кесинг бар.